Jasper Payne yn cipio'r meddiant nôl, a mae yna gyfle rwan i Adam Rosgro lawr o dde. Heibio i Alex Gammond, mae o'n mynd. Ergyd Isel ar draws wyneb y gol. Will Fuller yn ymestyn amdani. O ddim yn siŵr chwaith, a oedd Ffwmpamwandwy ar y postyn pella yn barod i fanteisio. Luke Cooper. A chwarae hwnna lawr y cae at Ollie Anderson. Anderson yn cael ei wylio gan Joel Edwards. Mae yna le i droi a croesi. Y bêl dal yn oer y Cili Owen yn y cwrt Cosby. A'n Ergyd Isel. Heibio'r postyn, oedd y gyffyrddiad gan Iwan Griffiths oedd. Oedd hi ddim ar y targed, ond doedd y golwr methu bod yn siŵr. Ricky Lee Owen, gafodd yr Ergyd Isel. Lewis Bates ar tafliad. Tom Price yn dychwelyd y bêl i'w lwybr o'r croesiad yn gwyro. Mae'n fler yn y cwrt Cosby. CJ Cravens yn clirio yn y diwedd. Tom Price yn adennill y meddiant. Mitchell Bates allan at Ollie Anderson. Ergyd Isel. Ddim yn bell heibio'r postyn gan Ollie Anderson. Iwan Griffiths y golwr yn ymestyn y fanna. Ddim yn siŵr oedd hwnna am sleifio mewn ar ei bostyn agosaf o. Cian Jenkins yn derbyn y tafliad nôl. Ac yn ei gosod i Tom Price, y croesiad mewn i'r canol. Peniad Tom Walters! Oedd hwnna ddim yn bell o gwbl o'r postyn pella na. Peniad rhydd i'r ymosodwr. Fodfeddi o daro'r targed yn fanna. Ni Sodi sy'n clirio fyny'r cae. Peniad lawr gan Adam Rosgro i lwybr Jasper Payne. Payne ar Ergyd, arbediad holl bwysig gan Will Fuller i atal Payne. Oedd drwyddo ar y gol. Waith da gan Mitchell Bates i gipio'r meddiant. Mitchell Bates yn parhau i fynd yn fan hyn. O dal i redag. Ac yn dod o hyd i Tom Walters, sy'n rolio hwnna tuag at y gwrnel. Nôl i'r canol, gan Ollie Anderson. Rywsut di Llansawel, heb roi hwnna yng nghefn yr hwyd. Iwan Griffiths yn mynd yn hir. Peniad lawr yn fanna gan Matthew Chubb. Jasper Payne yn brwydro amdani. Ffwmpamwandwy yn y cwrt Cosby. Di wedi cael ei faclu fanna, na di. Lansawel wedi cael y bêl yn fanna. Dim trosedd. CJ Cravens yn casglu'r meddiant. Hwnna'n dapl fler gan Lewis Bates ar Barney Sodi. Chwarae'n parhau hefo Ffwmpamwandwy. Ergyd galed gan Mwandwy. A Will Fuller sy'n arbed. Dwylo cadarn gan y golwr. Mi oedd yr Ergyd yn syth amdano fo. Cian Jenkins ar gicrydd. Tuag at ymwyl y cwrt Cosby. Y peniad lawr gan Joel Edwards. Tom Walters yn codi hwnna nôl i'r canol. CJ Craven a Barney Sodi yn ei helpu hi ymlaen. Nôl mewn i'r cwrt Cosby, mae'n mynd. Tom Walters sy'n gosod y bêl yng nghefn yr hwyd. A Lansawel sydd ar y blaen. Met Caerdydd ddim yn clirio'r bêl yn ddigon pell. Ac yn y cwrt Cosby fel unrhyw ymosodwr da. Mi oedd Tom Walters yn o'i fanteisio ar y bêl lac. Sodi yn dod o hyd i Ffwmpamwandwy. Mwandwy i lwybr Harry John. Ergyd o bellter gan Harry John. Syth at Will Fuller. Iwan Griffiths. O, mae hwnna'n basal gan Iwan Griffiths y golwr. Yn cyflwyno'r meddiant i Ollie Anderson. Tynnu'r bêl nôl, mae Anderson! Ergyd Walters! A'r peniad ar yr ail gynnig! Mae Walters wedi dyblu mantais Lansawel. Hynny oll yn deillio gan gymeriad y golwr Iwan Griffiths. Ac Ollie Anderson chwarae teg yn gwneud y gwaith o ddod o hyd i Walters. Arbediad da gan Griffiths rhaid dweud ar y cynnig cynta. Ond Walters yn gwneud dim camgymeriad i gael ei ail o ac ail Lansawel. Barney Sodi ar gic gornel. Mewn i'r canol, Will Fuller yn cael rhywbeth arni. Ar Ergyd heibio'r postyn. Gan Dixon Cabongo yn y diwedd. Y bêl di tasgu allan iddo fo. Ond Cabongo methu athara'r targed. A dyna grynhoi noson Met Caerdydd o flaen y gol.